Añára social mediar mazé hódin kintu keilla bídiyo dekí, ziínor mazé uggúa buzurgó fanír uottú áñçe. Bídiyo iínoré kintu añára saidde óile bídiyo iín banaiyé dé hone? AI. Mogor onorá honó yián hoói faró né? Añárar zekkán Mundú elakar mazé Boli Bazar asé, é Boli Bazaror elakar mazé kintu ekkán Sádullasór accíl. É Sádullasór yíanor mazé kintu uggúa taajufiola manúic accíl, zennúar nam óilde ki Abdul Jobbor. Zennúare kintu becbák maincé Fórmulo Caf hoiyóre yó zane. É Fórmulo Caf íbar hálot eilla accíl dé, yágguattú hódin eilla gun accíl dé, yágguaré ze súlar mazé honókkan noor mazé notultóu, noo laiye, honókkan buçor mazé notultóu, buth laiye. É sular mazé kintu ki yággua nizor saddorgánoré fanír mazé malá maittóu. É saddor yíanor uore boóiyoré faníttú sófor goríyoré zikká zaa foré íkka zaitói. Yáni uggúa noo laiye zodi Fórmulo Cafóre zodi noo notulé dóile, tóile Fórmulo Cafe Sádullasóror zekkán hál accíl yíanoré áñçiyoré faráitói, honó noor modot sára. Tóile ze manúic noor mazé sófor goríyoré kintu haindár mazé uçé, ítarar age kintu Fórmulo Caf haindár mazé dahá zaitóu. Tóile yíaiyó duniyair mazé hódin age kintu kimoti kimoti manúic ókkol accíl, ziínor kintu gun ekkán noóile ekkán kimoti dahá zaitóu. Zeilla manúic kintu aijkal dahá za bodda muckilat óiye. Eilla gun yíanor zoriya kintu Abdul Jobbororé, yáni Fórmulo Cafóre Mok, Borma, Hindu, Murung, ze thódhoilla zati ókkol asé, é thódhoilla zati ín beggúne yágguaré kodor goittóu, beggúne yágguaré bodda uggúa taajuffa manúic hoiyóre kintu izzot goittóu. Cáyed Alla zane, eilla manúic kintu aijkal añára cómacor mazé nodekír. Taajuffa manúic, bas eilla eilla manúic íinoré kintu añára kodor nogoittám. Zeén néki e zobanar mazé yó dóde Fórmulo Cafóre kintu becbák maincé fool bóliyoré buzítou, matá hóraf bóliyoré buzítou. Asóle kintu ekká Fórmulo Cafór matá nittitti gorom táitou, ziyánor zoriya kintu maincé eilla buzítou. Tóile hísturittú añára yiáno cíki faijjílam dé, Fórmulo Cafóre ze maincé kintu ferecani goijjé, é manúic íino ferecanir mazé fori zaitói. Tóile eilla eilla hodin kintu añárar cómacor mazé becá-becí kimoti manúic accíl, ziínoré kintu añára thaimor uore ítarar zeddúr kodor accíl, zeddúr dam accíl, eddúr dam boóut maincé di nofarí. Cáyed Alla beéthar zane eilla manúic e duniyair mazé ar aiyé yátoba nuaiyé. Tói yíaiyó dóde eilla Fórmulo Cafór kintu aññí already duwá bídiyo banai félaiyí. Zeén tará añár cenelor mazé asó, ítara kintu hoói faró. Etólla aññí onoráre akser yián hoói dé, subscribe. Onorá saidé hone hone Fórmulo Cafóre sinó dé yián. Acá gorí onoráttu kintu bídiyo ibáye bála laiggé bóliyoré. Assalamu alaikum.